Sam 64. Humbitna dia thumna. David la. Pathian aw, ka mangbat thu ah ka aw na za inla, melmate lauhuaina lakah ka hinna humbit in. Thil hoihlou hihte kihougukna lakah hon sel in. Thil hihkhialte buaina lakah amau namsau bangin a lei uh a tat hiam ua, a thu khate ngei uh thalte banga kap dingin a ngim ua. Mi gensiat beite mundai ah a kap theihna ding un, laulou in khatvei thu in a kap guih ngal uhi. Thil gilou hih dingin a kithuhilh ua, thang a guka kam thu bangah a kihou zel ua, kuan huaite a mu dia a chi uhi. Thulimlouhna a zong khia ua, hahkat takin a zong ta a chi ua, a sunglam ngaihtuahna leh lungtang uh thutak ahi ngal a. Himahleh Pathian in thalin amaute a kap dinga, thakhatin liamin a om ding uhi. Huchibangin amau lei ngei ah amau a dou ziakin a kisuiin a om ding ua, amau muten a lu uh a sing ding uhi. Huchiin mi tengtengin a lau ding ua, Pathian nasep a gen ding uhi. A thilhih piltakin a ngaihtuah ding uhi. Mi diktatte Toupa ah a kipak ding uh, lungtang diktat pu tengtengin a suang ding uhi.